ammu näinud . ja ma pean tunnistama , et see on natukene minu sellise vaimse olekuga seotud , et mul ei ole olnud viimased kuu aega just kõige parem aeg võib-olla . Midagi hullu nagu ei ole olnud , aga piisavalt , et teadlikult tegelema hakata endaga . ehk siis see videoseeria saab olema sellest , kuidas Piia teeb oma elus restardi . hei , kes mind veel ei tea , siis mina olen Piia , ma olen Oppo kodu blogi ja Youtube'i kanali ja Instagrami ja TikToki looja ja haldaja ja tegutseja seal taga . ja ma tean , et siit kanalilt oodatakse sellist remondisisu ja pereelu ja blooge ja kõike seda ja ma luban , et ma hakkan neid videosid jälle uuesti tegema , aga see on selline oluline teema , millest ma ikkagi tahaksin rääkida ja ma ei saa niimoodi tavapäraselt oma videosid postitada ja filmida , kui ma tunnen , et mul ei ole süsteemid paigas . see on ka see põhjus , miks ma selle videoseeria otsustasin teha . ehk siis tänases esimeses videos räägin ma siis sellest , et kuidas ma sain aru sellest , et mul midagi on viga . Mis ma siiamaani siis teinud olen , miks ma tahan midagi muuta ja siis sellised kontseptsioonid ja raamatud ja videod , mida ma siis võtan eeskujuks , et selline restart ja süsteemide loomine läheks natukene lihtsamalt . ma tundsin mingisugust sellist ärevustunnet päris tihti , mitte ärevushoogusid , mul ärevushood on olnud kunagi minevikus ja nad on ikkagi olnud päris hullud , nii et seekord ei ole nagu asi sinnani läinud , aga ma olen piisavalt teadlik oma vaimsest tervisest , et nagu saada aru mingisugustel hetkedel , et okei , nüüd ma pean tegutsema hakkama . ja mul oli selline mingisugune ebamugavustunne , millele ma ei osanud nagu päris täpselt sellist selgitust anda , et mis siis nagu valesti on , sellepärast et peres on nagu kõik hästi , koduga nagu ka asjad arenevad , sõpradega kõigega on nagu kõik okei ja mingisugune ebamugavustunne ikkagi oli . ja tavaliselt , kui mul tuleb mingisugune selline ärevus või segadus või midagi , siis minu selline tegutsemine tavaliselt on olnud see , et ma hakkan koristama . ehk siis ka praegusel hetkel esimene asi , mida ma siis tegema hakkasin , oli see , et ma püüdsin sellisesse füüsilisse või isegi virtuaalsesse keskkonda luua mingisugust sellist korda . ja kuna ma viimasel ajal olen väga palju teinud hoopis TikToki videosid ja mul on mingisugused süsteemid välja mõeldud selle jaoks , et kuidas siis nagu batch create ida ehk siis korraga videosid luua , kuidas neid korraga monteerida , kuidas videosid hoiustada , kuidas neid salvestada , kuidas kogu see protsess nagu välja näeb , on üsna süsteemne , siis ma tundsin , et mul on siiamaani väga palju fotosid ja videosid lapsest ja ma ei ole seda nagu kokku pannud ilusaks koduvideoks näiteks . ja et ma ei ole nagu meie enda selliseid pilve varundatud asju väga korralikult korrastanud siiamaani . ja see oligi siis see asi , millest ma alustasin , sellepärast mulle tundus , et kuna ma selles videomaailmas olen nii sees , et siis see on see asi , mis aitab mul mingisugust rahulolu tuua . ja ma hakkasin asju korrastama ja ma sain aru , et see tunne ei lähe üle . et see läheb küll natuke paremaks selles mõttes , aga see ei läinud üle üldse . ja sealt edasi ma tegelikult pidingi tegelema väga teadlikult sellega , et aru saada üldse , et mis siis nagu halvasti on ikkagi . ja see ei olnud üldse lihtne ülesanne , ma ütlen ausalt . mingil hetkel ma sain aru , et mu ümber ja sees on liiga palju infot ja ma ei oska seda kuidagi töödelda . ja kui nüüd tuua võrdlus siia , siis ma sain aru , et kui mu aju oleks nagu arvuti , siis mul oli liiga palju tääbe lihtsalt niimoodi lahti siin , neid aknakesi . ja mul oli lihtsalt see tunne , et ma tahaks lihtsalt kogu selle välismaailma niimoodi pausi peale panna ja ära protsessida kõik see , mis on siin minu sees . ja alles siis ma saan uut infot nagu sealt väljaspoolt kuskilt juurde võtta . ma mäletan , üks õhtu lihtsalt oli see juhus , kus ma ärkasin nagu pool unest niimoodi üles ja ma mäletasin , et mul oli mingisugune hea idee , mida ma tahtsin järgmisel päeval ära teha . ja ma ei olnud seda mitte kuskile kirja pannud . ja ma sain aru , et mul on see mõte kadunud
ja ma ei saa teda enam tagasi mitte mingit moodi. Kas mingi traktor ka veel sõitma siin? Ei saa ju videot teha. Teate mis? Kolime tuppa. Ma räägin seal edasi, et miks ma muutust tahan ja mis on need asjad, mis ma loodan, et mind aitavad. Nii et video jätkub seal. No nii, jätkame. Kus ma pooleli jäin? Miks mul on siis vaja see muutus kuidagi läbi viia või mingisugune restart teha ongi see, et ma tunnen, et mul on vaja oma mõtted korda saada, harjumused korda saada ja luua mingisugused sellised süsteemid, mis minu tegevusi toetavad. Ehk siis oma harjumustega ma õnneks olen juba nii palju tegelenud, et ma jälle ilusti toitun tervislikult, me püsime oma toitumiskavas kenasti. Ma liigutan ennast iga päev, ma saan oma unetunnid kenasti täis, ma tegelen mõistlikus koguses kõikide oma hobidega. Nii et see pool õnneks oli üsna lihtne tagasi saada oma need harjumused, mis mul varasemalt olnud on. Mis aga puudutab minu sellise mõttemaailma korrastamist, siis see on täiesti vajalik lihtsalt selle jaoks, et ma ei oleks endaga konfliktis. Ehk siis selles mõttes, kui ma ise pean ennast hästi organiseeritud inimeseks ja mu kodu on sassis ja mu failid on sassis ja kõik mu ümber on segamini, siis loomulikult see tekitabki sellist tunnet, et okei, kas sa päriselt oledki selline inimene, kus su põhimõtted ja väärtused tõesti ongi sellised, et sa oled organiseeritud ja väärtustad seda korda, mida sa lood, või siis tegelikult sa peadki tunnistama seda, et sa ei ole selline inimene. Ja kõik sellised pisikesed asjad, mis nagu andsid mulle mõista, et midagi peab muutuma selle jaoks, et asjad saaksid paremaks minna. Minu ellu sattusid kuidagi väga õigetel hetkedel kaks siis sellist asja, mida ma plaanin siis edaspidi rakendama hakata. Selline raamat nagu märgipäeviku meetod. Ja kuigi mul endal on bullet journal sellepärast, et ma ise olen seda meelt, et mu märkmik peab olema võimalikult minu moodi, hästi selline personaalne ja bullet journal, ehk siis selline täppidega märkmik on olnud minu jaoks kõige sellisem dünaamilisem, et ma saan teha seda täpselt selliseks, nagu mina soovin, siis alles nüüd sattusin ma selle raamatu peale. Ma varasemalt arvasin, et minu selline täppidega päevik või siis täpik, nagu mina seda siia mani kutsunud olen. Videod on ka muideks siin kanalil kuskil olemas paar tükki. Et nad peavad olema hästi sellised, et ühelt poolt on ta nagu funktsionaalne, et seda saab hästi dünaamiliselt muuta ja ta on personaalne, aga samal ajal võiks ta olla ka hästi esteetiline, eks ju. Siit ma sain siis selliseid nõuandeid, et kuidas luua tõesti selline märgipäevik, mis mind toetaks. Mis minul märkmikutega probleem on olnud siia mani on see, et mul on neid liiga palju. Ehk siis mul on see märkmik, kuhu ma teen oma nädalaplaanid, mul on see märkmik, kuhu ma kirjutan iga päev oma mõtted ja tunded ja asjad kõik lahti. Ehk siis ma teen sellist daily pages ehk päevased lehed päeviku vormi selle jaoks, et oma mõtted kõik paperile saada, endast välja saada. Mul on eraldi märkmik YouTube videote jaoks, mul on eraldi märkmik TikToki videote jaoks, mul on eraldi märkmik luuletuste jaoks ja nii edasi ja nii edasi ja mul on olnud reaalselt olukordi, kus mul tuleb mingisugune luuletuse mõte ja ma ei pane seda mitte kuskile kirja selle pärast, et mul ei ole seda õiget märkmikud parasjagu käe pärast. See on täiesti idiootne asi tegelikult. Ja selle asemele, et otsida oma 7 märkmiku hulgast seda õiget, siis ma tunnenki, et mul on vaja lihtsalt teha üks selline funksionaalne märkmik ise enda jaoks, kuhu ma päriselt saanki kirjutada neid asju, mis on mulle olulised. Ja lihtsalt teagi siis uude ühte märkmikusse sellised väikesed sektsioonid, mis on siis pühendatud mingisugustele teemadele, ehk siis mingisugused ideed, päevased kirjutised ja kõik see läheks lihtsalt ühte kohta, sellepärast, et ma ei jõua oma 7 märkmikusüsteemiga mitte kuskile lihtsalt. Teine asi, mida ma siis plaanin läbi viia, on siis selline asi nagu second brain, ehk siis teine aju. Ja selle kontseptsiooni otsa sattusin ma juhuslikult oma ühe lemmik YouTuberi kaudu, kelleks on Ali Abdaal. Lisaks Ali Abdaalile on seda teemat käsitlenud veel üsna mitmed YouTuberid. Ma panen kõik
need videod, mida mina ise olen praegu huviga vaadanud sellel teemal, linkin siia alla, äkki kedagi veel huvitab. Aga tema kanalilt edasi jõudsime siis selle raamatu autorini, kelleks on Tiago Forte, kelle raamatu ma siis ka oma e-lugerisse ossin, mida ma ei ole veel jõudnud lugeda, aga plaanis on. Ja see tundub olevat just selline asi, mida minul on siis vaja teha, ehk siis ehitada endale selline teine aju, mis asuks kuskil väljaspool mind. See teise aju kontseptsioon tundub just midagi sellist, mis mind väga-väga aitaks. Sellepärast, et nagu David Allen on öelnud, your brain is for having ideas, not for storing them. Ehk siis eesti keeles, su aju on selle jaoks, et luua ideid, mitte selle jaoks, et neid hoida. Aga tänaseks siis kõik ja ma loodan, et ma järgmisel korral saan juba mingisuguseid edasiminekuid ka natukene jagada, et kuidas mul siis läinud on, mida ma täpsemalt teinud olen, mille ma olen siis avastanud, et mis töötab, mis ei tööta. Aitäh, kes lõpuni vaatas! Järgmise korrani! Tšau!